Patturu turu bekkunore, goto porbo video bor por, ei porbo video bot ami olode data transmission method ninei alochona guribonge. Data je transmission obo se poddoti ani hi hi? Er ago porbo bot amar alochona olode communication system ebong olode ei je bandwidth. Te siber por ami data transmission ebar method tani loi alochona guribo. Data transmission method iyottun olode tinbar proshno icche. So, ibe ekebare hele fela noi. Tinbar icche mane hi, serbaro e pare. Bobissote do aro onno topic-ottuno proshno di paron, sitte gome dale purile ajaro answer guri pariba tumi. Te data transmission method ba poddoti. Te data transmission jinissan hi? Manusher preron, data transmission jinissan alochona goritte ai pulle je manusher preronkrito analog tottoke ami jiyeni hoi, muo, amar muo sobi camera ane je process gore, iyeni muloto olode pulle ami analog data hoide, mui je hoda hongor, je hono dhoronor jinis. Ei jinissanire olode analog data hoi ami, siyanore olode digital signalot rupantor gore, electronics jontrer moddo diye poribahito gore, punorai aro analog signale porinoto gore manusher bodhgommo totte rupantor gotte hoi. Tar mane so mui je hello honge je sobdobo, ei hello bo mo phone ane lolai transmit guri gurai, jiyan mui tomare ago video bot degeyong je olode transmitter bo input transducer bo mo phone anot te olode more olode hodani analog kore electric signal onne jai, se signal lo dinedi maddhom dinedi jeinei je grahogot jai, siyot olode output transducer bo hi gore, se amar electric ba digital signal ore te aro manusher bodhgommo analog signalot rupantor guri de. Analog signal olode manuje manuje bujonne, ar electric ba digital signal olode jontro ani buja buji de tara. Tarar ham olode amare serve gorana, amare signal lore olode amar bodhgommo oi para, manujor bodhgommo oi para bange dena ba rupantor guri dena. Ei, te data transmission poddoti hubonore hobo, jehetu porinami. Te je poddotiyan bebohar gurinei ek computer theke arek computer-e data transmit hoy, take data transmission method bole, sohoj guri hole. Te data transmission method tan ami je iyettun guri pari siyan olode ekbare, mane at a time, mane ekbare olode ek somare hoi bit data pathano jai, tar upor bhitti gurinei ami dui bhabe data transmission olode bhag guri pari. Ek olode parallel, arekkan olode ba Bangla nijen somantoral oi, arekkan olode serial. Orthat olode ek somare jebak otoba serial guri ekjon ekjon guri jebak. Ei se jinissan data an olode bit, bit, bit gurinei olode te serial guri jebo, arokko olode ek somare balukkun bit jebak. Te ei philosophy anot ami data transmission onore sikkini rini siye, ek somare hi poriman data, hoto bit data padano jai siyan ugure. Te parallel ekkana bej jebo, haron ek somare balokkani para jai. Ek somare judi balokkani gari gele balukko manuj neje paribo, ar gariyani judi por por serial guri jade oi, te settoman speed-e data ani neje no paribo, speed hom obo. Te ei siyeni olode parallel, serial. Te abar serial je data transmission an age, siyanore aro tinnan philosophy-ni ami bhag guri pari. Ekkan olode asynchronous, ekkan synchronous ebong isochronous. Te ei asynchronous hi, synchronous hi, isochronous hi, sobdo un bujile ami tarare monot rai paribong. Mui siyeni tomare gome bangi bangi bujei dim samnedi gele. Pulle ami je sale data transmission-or main je diyan type, siyan olode ekkan parallel transmission ar ekkan olode ei serial transmission. Te parallel transmission hi oi? Parallel transmission-or khetre ami olode bek data ani olode character agare ami guri dei. Iyot hi or soi, parallel data transmission-e ekti character-er sathe, sorry, ekti character-er sobgulo bit eksathe ekadik tarer moddho diye transmit kora hoy. Iggo character-or, jemon mone goro olode, mone goro A, keyboard-ot mui A type gocchong. Sibe olode mui iggo somajjere messenger-or moddho dinedi padangor. Te mo keyboard iyan je mo A bo, mo keyboard-tanottun je computer-anot jebo A bo, otoba MS Word-ot je mui A type gocchong, sibe hintu attobo bit milinei A bore represent guribode. Attobo bit ek somare jebode. Tole so, ekadik tarer moddho dinedi jebebo. Ei transmission-e 8 bit. Character bolte bujai di A, B, C, number-o pare 1, 2, 3, sigunore character bujatte iyot. Ekko character-ore ami hintu bana ikke dinedi no buji. A bore tui bana bele 0 otoba 1 dinedi je hono ekko loi tui represent guri no paribi. Mane computer-e buje para guri ligi no paribi. Tare bujebatte ekko code age, siyot attobo digit milinei attobo bit dinedi olode A bore olode bujano hoide, computer-ane bujede. Te ei je parallel data transmission-ot, ei je jehetu A bo luma puribo, ek somare A bo, nole computer-ane bacche thebebo, ek somare se attobo bit ek maire jai odi, sitte CBB-o FAB-o burut guri A degede. Judi serial ode ekka slow olo, se attobo bit judi ekjonor por ekjon serial data transmission-o dokke judi jedo oi. Accha, tar mane hi, parallel data transmission-ot ami ekko character-ore ek somare olode bek bittun pade dide. Parallel line nide di ai. এই ট্রান্সমিশনে 8 বিট ওপারে 16 বিট বা 32 বিট ইত্যাদি ডেটা চলাচল করতে পারে। Te 8, 16, 32 bitor jonno jothakromme 8, 16 o 32ti line ba channel lagbe sa. Sedokkani tar lagibo, channel lagibo. এই পদ্ধতিতে এক ক্লক পালসে 8 bit data transfer হয়। Clock pulse samne niye gele diba tumi, clock pulse jinisani. Mane ekbare attobo bit data transfer o pare de. Te sadharonoto iyan olode computer-o bidire ek ongsottun orthat copy gorode, jemon ami ekko file-ottun arekko file move guri, copy guri, sekkene olode ek ongsottun arekkan ongso. Computer-o bidire ai, ek hard disk-ottun arekko hard disk-ot ami copy no gurinei. Ei se transmission-an bebohar oi. Tasara olode printer-or khetre, keyboard-or khetre olode ei parallel transmission-an oide, haron keyboard, printer iyeni hai hure thai de computer-ano loge. Hai hui thai bana ekkan tar. Hintu duroborti jagat ami nw paribongoi. Tar karon olode hiju subida osubida age parallel data transmission-ot. Tumi chitrobo ekkana feel guri so, ei so, sender bottun iyot ek somare ei attobo bit, ek somare atton tar dinedi padette, hai hure receiver bo. Jodi iyan onek durot oi, tumi imagine guri so, onek duroborti jagat hi parallel data transmission-ot ikkini parebong. Thik age, te hub subida, ek somare attobo bit ek mare neje pare te. Hintu te sekkene horoj bej baribo. Te subida osubidani olode, subidani olode te druto goti, ek somare onek bit je pare, dokkota onek bej, tar mane hi proti second-e ek mare ek bej je paribo. Ar olode ei puro ekko shobdo ba word onusare te jai de, puro bit bit, character by character jai de. Ar osubida olode durot khetre iyan no obo, horoj bej puribo, ottonto biyaibohul. Ei. Tole parallel-an selong, ebar olode serial-an hidikke. Serial-an dekte hidikke, tumi umile dikko de no, attobo bit, attoan tar elo, iyot bana ekkan guri line, serial guri ekko ekko guri jadonne tara. Ei seni pattokko tumi bujiba. Te, ei serial data transmission-or khetre hi oi? Iyan olode 1 bit guri jai de ebong serial gurinei onukromik, iyan Banglanni onukromik hoi de ai. যে ট্রান্সমিশনে ডেটা বা তথ্য পর্যায়ক্রমে 1 বিট করে আদান প্রদান করা হয়, তাকে সিরিয়াল বা অনুক্রমিক ডেটা ট্রান্সমিশন বলে। Te iyan hokkene oi, jekkene duti device ba computer onek dure thake, ek dejottun arekkan dejot oi, ba dejo bidire oi pare onek durot oi, jiyot olode tui parallel balukkun line dinei di olode communication gorana sombhob noi. Ei siyanit olode serial data transmission bebohar oide. Onek duror khetre, duroborti er khetre. Ei sini mone ragiyo, uddipogot jodi ejede oi, tore ekkan clue dibak, se duroborti jagat songjog sekke tui bujibe de, o, iyan olode serial data transmission obo. Ar tore jodi speed lagibo, tenga pujer horochan matter no gore, bishoy noi, sekketre parallel transmission. Sini buji buji purile uddipok jekkene didak sat tui duri paribi. Te ei poddotite matro ekti line ba tar diye porjaykrome ekkan guri tar dinei di tumi dikko, ei iyot degor tumi ekkan guri tar diye porjaykrome serial guri 1 bit kore, 1 bit mane binary digit, bit mane binary digit, ei binary digit ek, ete ekko digit, ete ekko digit, binary digit, ete binary digit, bit, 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 ei bekkun bit. Serial করে মোট 8 বিট পাঠানো হয়ে থাকে। এখানে প্রতিটি বিট ট্রান্সমিশনের জন্য আলাদা আলাদা ক্লক পালস ব্যবহার করা হয়। Iyan muloto olode clock pulse jinissan ekka buji dong. Muloto ei sender bo loi ei receiver bo serially jekke pada oi, eta loi etar je ekkan olode jogajog, data ani olode ikko clock pulse-ot ikko bit jabo, aro ikko clock pulse-ot aro ikko bit jabo. Clock pulse jinissan olode gori no mabe, time no mabe de. Muloto olode data an hokke jar hoi dede. Etare hoi dede olode clock pulse olode hokke padebo, o tar siyen hobor pa puribo je ei zero bo hokke lumibo, nole te ulomotto oi jebo, data ani manage guri no paribo, te bhul obo. Ei clock pulse o, indi je clock pulse o tebo, te olode eta loi buja buji thai. Ete jekke ikko bit padelo, se clock pulse o loi, te hokkon pore te idu pebo, hokke etatto receive gora puribo, te clock pulse o loi muloto nirdaron oide. Ar ete hobor paide hokke pada puribo, ete hobor paide hokke grohon gora puribo. Jemon mone goro, Harasurittun 2ta baji ekkan gari gele, Ramatte hoita baji lumibo, hintu ekkan iye thai. Jodi bej kom ole bujiba de podot hono gondogol oye ba hono ekkan durghotona ghotte ai. Thik iyano thik sedokke clock pulse bolte siyan bujatte. Tole ek clock pulse-ot olode protita bit-ot alada alada clock pulse bebohar oide ai, prottekta tare alada alada guri padebo. Karon jodi udikke odo je ek clock pulse-e atto bit pade parilo, parallel ole. Aja gorong tumi bujjo. Te ei je serial data transmission hudu bebohar oi, sadharonoto modem, router, router-or khetre, modem-or khetre ba mobile phone-or khetre, mouse-or khetre se ami serial data transmission bebohar guri di. Te iyanor subida hiju age, ei iyani gome dale bujiba. Iyot subida osubida akare noi o pare, hintu uddipokkani duribatte etar je serial kingba parallel data transmission anore bujibatte, byakka guribatte tottun uddipok dage buja poribo. Te subida osubida ni olode sini clue ijebe dibakke. Te olode hi ekti matro line ba tarer dorkar oi. Jehetu ekkan matro line dole tar horoj hom obo. Ar ekti matro line howar karone kono synchronization-er proyojon hoi na. Bana olode suru ebong sej o dile oi. Somonnoy no lage de. Jehetu iggon uri line ari jebar hono sujug nei. Osubida olode dhiro goti, oi je serial uri serial line purile tui jemon bankot ba hono ekkan iskulot hono service lobatte gele ba doganot jemon tui ekjonor por ekjon gele slow o jacchoi. Ek somoy jodi tinjonore tara jinis pati di paron, service di paron, sekke jadi jadi oi. Tahole mane dhiro goti ai. Ar olode converter lage, universal asynchronous transmitter sibe, UART, UART. Te iyan tomar olode moitto guribar dorkar nei ei jinissan. Just olode slow ebong olode complexity, biyai bohul ai ibe. Ibe biyai bohul. Iyot jodio hotte je kom khoros durotto gora jai, hintu osubida olode iyot je iye ekkan use gora pore, iyan jotesto taror khetre, line-or khetre khoroj hom, iyan thik age. Hintu ekku device lage iyot, extra transmitter. Te ei iyot ekku file age, ei file-lo tumi puri loba, somantoral ba parallel ebong olode ei onukromik ba serial, onek somoy Bangla ni di paron, iyeniyo puri loyo je somantoral sob, iye, parallel Bangla hi, serial-or Bangla hi, sekke pariba, iyen tumi puri loba. Accha, ebar ami jehetu ikkine puritte olode ei je serial data transmission, ei je serial data transmission anore tumi dikko er age je huyonge iyanore olode tin babotte guri ami bhag gocche ba bhag guri pari. Siyan olode hitte, siyano bujibong ami siyani sele. Muloto ek computer-ottun arekkan computer-ot jekke data transmit oi, mane data transmission, transmit oi mane sore pore de ai. Te ei se data transmission-or khetre diyan computer-or maje hi hor, somojota thaka dorkar. Nohole hi obo, signal ba data an olode are jeboi, ba siyot olode hono ekkan error dega dile ami thik guri nw paribo se data an. Buja jiye? Mane olode ek computer-ottun arekkan computer-ot jekke data transmission oi, data jekke sthanantor oi, sekkene se diyan computer-or moddhe olode ekkan somojotar dorkar, orthat data an hokkene jana suru oye, hokkene sej obo, tale siyeni olode synchronization hoide se jinissanore. Tar mane hono ekko bit serially do jebode, serially jehetu jai, ami puritte serial data transmission, ei je ikko bit, ikko bit, ikko bit guri jekke jebo, se khetre olode bitter suru o sej bujte na parle grohita computer je receive guribo, se signal-ottun data uddar guri no paribo, elomelo oi jebo, tara do ar manuj noi, andaj guri guri loba. Tare jidikke signal diya obo, te sikken gurinei olode lobo. Suru, ejana suru, te tare ses ole te sibe ekko packet banei paribo. Ei siyan olode somojota. Te siyan honna padede je prerok jibe, transmitter, jibe hi obo, sender, ar olode receiver, grahok computerot, te siyan olode pade dibo. Ebong siyan olode suru ebong ses bit iyan obossoi hoi dibo se computerane. Te ei je synchronization, orthat somonnoyota, somonnoy thaga, boja pora, ei boja pora ba somonnoy iyano ugure nirbhor gurinei tin bhage bhag gocche ami serial data transmission ore. Pullo olode synchronous. Synchronous mane olode somonnoy thana, somonnoy, somonnoy juktota ai. Te asynchronous jinissan olode somonnoy nei, no lage. Isochronous, isochronous mane olode iso mane eki, eki time interval. Te isochronous mulot olode synchronous ebong asynchronous ei diyan jinijor somonnoye bebohar gora oide ai ei poddoti. Te olode pulli ami bego pulli synchronous chanot je. Synchronous chanor pulle tumi hobor peyo je olode iyan olode tar ortho olode somonnoy juktota. Synchronous mane somonnito. Te ei transmission-or khetre iyan mone raga puribo block, ei block shobdo mone ragibo. Ibe olode block akare olode transfer oide data ani. Te protibare ekti kore block transmit gora oide. Prottekbare ekko guri block. Te iyan olode synchronous transmission bole. Tar mane synchronous transmission kake bole hole hi obo? Je transmission poddoti iyanot olode data ani block akare protibare ekko block akare transmit oi, siyanore synchronous transmission bole. Te iyot ejo ei noi, ekko blockot, mane boxo dokke ai, ekko blockot olode 80 hote 32 character thei paron. Character mane buccho? A, B, C, D, kingba je hono protik, symbol o pare, number o pare, ek, dui, tin, sigunore olode character hoide. Sigun olode nirdisto somoy por por, oi je nirdisto somoy por por, synchronous, nohole mil no thele no obo. Nirdisto somoy por por ei se hodan mone raga puribo. Proti blockot 80 hote 132 character nirdisto somoy block akare Block akare ikko block-ot 80 hote 32 character thai de ai. Se block-ot proti iye nirdisto somoy por por transmit gora oide. এই ডেটাগুলোকে একসাথে এক জায়গায় রাখার জন্য, ei je jehetu tarare nirdisto somoy por por pade pebe, mone gor olode tui hono ekkan delivery diya pore, hoyto jodi stock-ot rage no aroj, tole to tui customer bo magile nirdisto somoy por por tui di no paribi, pore jebo, sekke di no paribi. Iyot sitte olode jehetu nirdisto somoy por por diya pore, sitte amar olode primary storage device, hono ekkan jagat store guri tho pare, mane songrokkon guri tho pare data anide. Karon jate nirdisto somoy por por pada jai para. Te sadharonoto prathomik storage hubunore hoi, prathomik storage hoide olode ei je RAM, cache, iyenore cache memory hoide othoba CPU memory. Memory mane to jaga, bujo tumi, storage. Ei je mone rakhba, prathomik storage hubu, othoba tore proshno guri paron, synchronous transmission-er khetre hi proyojon oi? Ele prathomik storage device-or proyojon oi, jekhane porobortite data nirdisto somoy birotite pathano sombhob oi. Ei, te prerok jontrottun jodi birotihin bhabe data padebatte jede oi nirdisto somoy por por, jodi data no thai, ami olode ekko blank pulse olode pada pore. Te olode prerok jontro theke birotihin bhabe data pathanor kaj cholte thake synchronous data transmission-or khetre. Ebong e somoy clock pulse obossoi somonnoy rakha hoy. Clock pulse olode mil rakha pore. Ei mui ei time ei padiyong, tole te ote hokkene receive guriboi, ete hokkene padar ar ote hokkene receive guriboi, siyan mil tha poribo. Ei siyan hoide clock. Te jehetu prerito data bebohar kore grahok jontro tar clock pulse-ke somonnito kore, orthat siyodi hiju totto jai siyanot, data block-uno bidire. Mui siyan tomar ekkena siyan hobar age ei jinissan borong sobibo diya. Ei je iyot degor tumi. Hulle surur dige ta madabo, ibe olode lechan, he, header ebong tailer. Ei bidire iyot olode flag iyot o thai, iyot olode field thai. Indi jidikke, indiyo sidikke. Flag byte aro olode control byte. Tole ei je byte, tar mane ibe olode byte, onek bor ekok byte. 2 byte, indi 2 byte, majkhane 80 o pare othoba 132 byte o pare, character o pare. Ei ikken guri ikko block, ibe olode block-ko. Te tare padebatte olode samnenni, madanni ebong lechanonni aro data lage, sigun olode information jaide muloto. Control field, control field-e te ekkan ham gore, flag. Flag mane je sidikke, flag bolte bujai de olode data an je ja suru oye te ekko signal de grahokkore, sender bo. Ar control field olode te iyanore, data anore control gore, hono error ole te se jinissanore olode detect guri pare se control field-or maddhome. Accha, te iyot olode ami hi guri de, tar mane olode 80 hote 132 bit, bit ek somare, sorry, bit to noi, bhul hongor. 80 hote 100 byte obode. Mui jodi bit hoi thang, dukkito, sibe olode byte obode. Hitte character lega agede, character akare jebode. Accha, te ikko character byte oide, not bit. Accha, character un byte odi je guri de. Accha, te iyot ei iyanot olode amar hi thaide, bana olode ei header ebong tailer thaide, iyot stop ebong olode start iyan no lage, jehetu no lage sitte olode onoboroto data pade paroj tui. Hole hi goti jotesto druto oi, nirdisto somoy por por, nirdisto somoy por por te jar. Ei je suru oye sej oye, tar mane hon ekkan jinis suru oye jana. Judi iyan synchronous no onei, judi start ebong stop odot oile te ekbar data lumme goi, o tare bacche thebo. Iyot hintu bacche no thebo, ete uju nirdisto somoy por luma puribo tar, iyot nirdisto somoy por por dibo. Tole bana header ebong tailer ongso thaide amar iyot. Iyot bana totto pade de tara loge. Ei hodanot siyeni hotte. Iyan olode synchronous-an olode birotihin transmission iyan. Ei je birotihin shobdobo olode monot ragiyo, ei uddipogot thebo. Accha. Te proti block datar, ei je block datar shurute, ei block-or shurute header ebong shesher dike tailer 2 byte. Iyot 2 byte, 1 byte, 1 byte guri, indi 2 byte, indiyo 2 byte thaide. Te ei poddoti-an hudu bebohar gora oi? Ar ekkena age tumi dekko serial data transmission, iyan jehetu ei je synchronous-an to serial data transmission, duroborti sthanot computer-ot data padanor hame bebohar gora oi de ai. Te iyot olode ei je goti druto oi, tulonamulok somoy kom lage. Ei tulonan muloto apekkik, ei je goti druto oi, ha sapekke druto oi, parallel-o tulonai noi. Aro je asynchronous ba isochronous agon, tara tulonai bujette. Phole transmission dokkota onek bere jai. Ar iyot olode hi start ebong stop bit-er proyojon hoi na, time interval-or proyojon no oi. Start stop bit hudu age? Iyan agede olode asynchronous-ot. Ami ki sebong siyan. Asynchronous transmission-an hi or? Asynchronous mane somonnoy nei, somonnoyhinota. Te je transmission-e prerok computer theke grahok computer-e data olode character format-e sthanantor oi. Ibe olode borno, songkha, chinno, ubot olode hi? Block format-ot jaide. Ubot synchronous-ot hi jaide? Block. Ar asynchronous-ot olode character format-ot jaide. Ibe olode character bolte borno ai, alphabet-tunore bujai, songkha bujai ba chinno bujai. Accha. Bujjo, tumi purile pariba. Te ei khetre je hono duti character sthanantor howar majhe somoyer parthokko soman howar proyojon pare na. Orthat ubot olode synchronous-or khetre nirdishto somoy por por ja pore. Iyot olode nirdishto somoy por por ja no pore. Grahok jontro ane tui tare bana suru oye ho dibi, te sechchanotte bacche thebo, jekke jedo sar. Ekkan data ji, ikko character ji, character format-e jedu jai, er pore poroborti character botte te bacche thebo. Hono osubida nei, deri guri jele osubida noi. Te bana sech hudu oye bana siyan saide. Sitte se iyan, se subidanotte te olode surunni start bit ebong olode sejonni stop bit dede, start bit ebong olode stop bit. Jemon ekkan sample, 8 bit character ikko mone gor ibe ebo mone goro, ebore ikkini pada or. Ibe ole samnedi ikko thebo start ebong sejonni olode stop. Sekke te buji pare, ei character bor je mor data an hubot suru oye, hubot sej oye, asynchronous-or khetre jehetu serial guri jebak, ete, eta pore ete, eta pore ete, te bujibo de olode ei jana suru oye, te count guribo, 8 bo bit serial guri count guribo, te oi sej oye, etare signal dibo, te buji pare. Accha, te ei asynchronous-or khetre hi, oi je start bit jure diya oi hor. Iyot olode start bit ebong olode 8 bit data ek somare jaide. Jehetu character, ikko character olode 8 bit sob somoi mone rayo, minimum 8 bit. Onek somoi 16 bit o pare, 32 bit o pare. Accha, 8 bit. Sadharonoto 8 bit. Ikko character ole 8 bit dinei di jotesto, tale ami prokash guri pari. Accha. Te character bit data gulo sob sthanantor shesh hole ei stop bit ekti ba duti, ekti ba duti. Mone goro iyot ikko do lagibo, iyot ekti ba duti. Tole iyot atto bo, iyot ikko, no bo, indi ikko ba dibe, 10 ba 11 bo total bit ekbare par oide. Tole atto bo bit data par guribatte mot data jaide 11 bit data jai. Atto bit data par guribatte. Bajor helper telpero dokke ai ek prokar. Side guribade. Jatriun bojon, helper than, driver bo than, so manuchun count noi. Total ei je atto bit data loge indi ekjon, picchendi dijon. Dibe bit total 11 bit data transfer oi diye. Te ei poddoti anore sitte start bit ebong stop bit thai hini ei poddoti anore onek somoy start stop transmission o hoa oi. Te jehetu asynchronous transmission or khetre jekke ready oi sekkene di paribe asynchronous. Synchronous or khetre nirdisto somoy por por ja pore ebong sitte siyan nischit guribatte nirdisto somoy por por ja pore tottun olode ready guri tho puribo, te ekkete nischit guri tho puribo de. Ar iyot olode bacche thak, waiter o dokke, ekkan data pulle ekkan jinis hana docchoi, aro ekkan hana tui banor. Jekke ready obo sekke de dibe oi. Ei sidikke onekta. Gelo, ebar olode ei poddoti an hudu bebohar oi, asynchronous chan. Asynchronous chan sadharonoto olode computer hote printer ot, tar pore card reader hote computer, computer tun card reader, oi je memory card ot ai, iye gorode, keyboard tun computer sidu bebohar oi. Te subida osubida age, je olode je hono somoy, subida olode je hono somoy prerok computer pade pare, ar prapok computer ta grohon guri pare. Je hono somoy. Te primary storage device or proyojon noi. Memory, RAM, cache memory proyojon noi. Te khoroj hom ar olode hom data transmission or khetre eti upojogi. Karon hi slow de, tulonamulok hintu iyan slow. Iyane. Karon olode nirdisto somoy por por no jaide, ar olode ek block-ot bana 8 bit jaide, ek block-ot. Ar synchronous-or khetre monot age, te siyot olode puro 80 hote 132 byte jaide, byte. Ete bana 8 bit jaide ekbare, ubot 80 byte jaide, onek, byte-to aro dangor bit-o tulonai. Te synchronous ebong asynchronous data transmission bili pasapasi tulona, ei jinissan tumi sele bujiba. Iyan purilei tumi je hono uddipok duri pariba, tulonamulok jekkene proshno ebo. Tole synchronous ebong asynchronous ei dijan jinis ami sinilong. Main feature ani olode synchronous-or khetre block akare, asynchronous-or khetre character akare jai. Ubot bej jai, 80 hote 32 byte jai, iyot olode bana 8 bit jaide. Asynchronous-ot olode Ekkan age jiyan alochona gurilong, jiyot hono somonnoy nei, jekke pai sekke data je pare, storage device-or proyojon noi. Ar olode surute start ebong stop bit agede. Siyanor karone tar nirdisto somoy por por jana pore, karon hudu suru hudu sej hoi diya age. Ar jehetu synchronous-or khetre nirdisto somoy por por ja pore, tar khetre siyan alada. Tar olode samnenni olode header ebong picchendi olode tailer iya thaide, flag ebong control field thaide. Siyodo byte agare thaide, 2 byte, 2 byte gurinei. Accha, ebar ami jibe puribong olode isochronous. Ei isochronous-o muloto olode, te olode ei je iyot degor tumi, isochronous-o te olode synchronous jog asynchronous. Mone ragiba de. Orthat olode isochronous-o synchronous ebong asynchronous diyan jinijore hamot lageye de application-or khetre. Synchronous-or hon jinissan mile? Synchronous-or block akare padai di data, e siyan mile. Ar asynchronous-ot olode nirdisto somoy por por no lage, jokhon iccha tokhon. Te iyan bujibade isochronous jinissan mone ragibade olode football hela je live sole, live hela sade real time transmission siyan. Onek somoy dibade ek dagi goal gotton, arek dagi horo no padon. Karon ekjono slow oleyo te thigi olode tui digibe, hakkon pore oleyo data lumibo, banga banga guri oleyo te lumiboi, nirdisto somoy por por no jar te se jinissan. Accha, tar mane isochronous jinissan hi de? Block akare data padebode. Isochronous transmission method holo bana siyan hobade. Isochronous holo je bele synchronous o asynchronous transmission poddotir সমন্বিত, মানে দিয়ানর combine এগো রূপ হয়। এই পদ্ধতিতে ব্লক আকারে ডেটা পাঠানো হয়, যা সিনক্রোনাস ট্রান্সমিশনের মতো, এবং data primary storage ডিভাইসে সংরক্ষণ না করেও কোনো রকম বিরতি ছাড়া যখন ইচ্ছা তখন পাঠানো যায়, যখন ইচ্ছা তখন। Siyan olode hi asynchronous dokke, jekke pa sekke pade paro. সাধারণত রিয়েল টাইম অ্যাপ্লিকেশনের ডেটা ট্রান্সফারে এই পদ্ধতি ব্যবহৃত হয়, যেমন লাইভ টিভি সম্প্রচার, তারপরে স্ট্রিমিং ভিডিও ইত্যাদি। আর এই ট্রান্সমিশনে ডেটা পাঠানোর শুরুতে স্টার্ট বিট এবং স্টপ বিট জুড়ে দেওয়া হয়। Start stop bit siyano asynchronous-or loge mile. Ar bana olode ui block akare siyan olode synchronous-or loge mile de. Accha. হ্যাঁ, সুবিধা, স্পিড বেশ, ক্যারেক্টার বিটের মাঝখানে বিরতির প্রয়োজন নয়, স্টার্ট স্টপ বিটের, প্রতি বিটের শুরুতে স্টার্ট এবং স্টপ বিটের প্রয়োজন নয়, প্রত্যেক বিটত no lage ai. Surute bana jehetu block akare padano oi, ubot do olode asynchronous-o prottekta bidotte, iggo bidotte ekbar stop iye oi, atto bidotte. Iyot olode puro iggo block lobede, balukkun character milinei iggo block banebo noi, te samnendi iggo start ar iggo stop jure dile oi. Accha. Ebar data transmission dokkota, ei jinissan ami alochona guri. Bego last topic iyan, iyanottun olode bej hoyekbar proshno ecche. Te data transmission dokkota jinissani. Dokkota mane olode input dinedi output hottoman peyo jai. Onekta sidikke. Asole iyot hi bujeboi? Sohoj guri olode prokrito data anore, prokrito data mane hi? Ei je ami block akare je pade, iyan olode prokrito data. Te samne ebong piccheni je data ani dir iyot ebong iyot, iyan olode prokrito data noi. Hintu tarayo jaga dokhol gorodon. Tele siyanore mot etara soho ei je ei iyan soho goda bekkanore mot data hoi, iyan olode prokrito data. Ami je file lo ekkan jagat pader, arokkan computerot duroborti sthanot, sei ibe olode prokrito data. Ar ei samne bicche je thai, siyeni olode prokrito data noi, siyeni olode proyojoniyo data hobar oi. Tale mot data dinedi olode ei prokrito data olode bhag dinedi shotkora prokash guribong, dokkota ami shotkora prokash guri de, sitte 100 dinedi bhag gocche. Ei kothin hissu noi, kothin hissu noi. Accha. Iyen olode overhead data hoi de ai, ei jinissan samne bicche tumi je chitron dege, iyen olode overhead data hoi de, samne bicche jeni thai. Sini parity bit, header, trailer, ei se jinissani ai. Siyun diya oi de olode message dibatte information, jate olode hono ekkan error ole sini correction guri pare para. Accha, ami olode ei je ekkon duri je porilong synchronous ebong asynchronous, ei diyano bidire olode tulona guribong ami hikkini sao. 10 kilobyte data, iyan olode porikkat eje. Tore ekkan nirdisto data dibak, se data an transmission khetre uddipogot umuk poddoti ebong umuk poddoti, ei se diyano bidire tulonamulok bisleson goro ganitik bhabe ebo. Te ei jinissan judi paro de oi, sekkene srijonshilot tumi answer guri pariba. Asynchronous ebong synchronous-or dokkota har bej, ami sebong. Ami gome dale hobor pei je synchronous-or dokkota bej, karon ek somare 80 byte hote 132 byte porjonto je pare. Ar ubot je pare de bana atto bit, iyebor khetre. Asynchronous-or khetre. Accha, karon character character oi jai de, ikko character. Accha. Te ami hobor pede je 10 kilobyte, tar mane jehetu 10 kilobyte, te ami ibere bekkunore olode, ami sele byte agareyo guri paribong, igun bekkun bit-ot convert guribong ami. Ijabpan bekkan bit-ot guribong. Ami sele byte-ot-o guri paribong. Accha, ongkoan. Ongko homme ai iyot. Accha, hulle se 10 kilobyte data asynchronous-ot nejade tar iyan hottoman, dokkotan hottoman. Tale 1 byte soman olode 8 bit, siyen ami hobor pei. Tale 10, mane tale 1 byte soman 8 bit do. Te jehetu iyot kilo hor, tale 1 kilobyte soman olode ei je iyot je 1000 byte oi, ami olode iyot olode 1000 duritte uju gurinei, 1024 no durir. Hisabor subidatte ai. Etareyo 1000 durir, otareyo olode 1000 duribo. Te 10 kilobyte obode 10,000 bit, tale 10, sorry, 10,000 byte, 10 kilobyte-e 10,000 byte obo. Te 1 byte soman jodi 8 bit oi, tale 10,000 byte soman 10,000 gun 8 bit, tar mane 80,000 bit. Tale mo iyan olode prokrito data. Iyan olode prokrito data. Ei 80,000 bit data. Etare jodi ami asynchronous poddotindi pade diya oi hi oi sa? Asynchronous-ot olode start bit ebong stop bit. Asynchronous-or khetre. Samnendi asynchronous-or khetre iyot data bo thebo, iyot olode 1 bit, picchendi olode sorboccho 2 bit, toile ami iyot 2 duribong, 1 bit, 1 bit gurinei 2 bit. Toile 8 bit padade, iyot total 8 bo bit than iyot, 8 bit padade otirikto lagede 3 bit. Samnendi ikko start bit ar picchendi olode stop bit-ot diyan thai, 1 ba 2, 2 durilong, toile total 3 bit. 8 bidotte. Toile 80,000 bidotte otirikto hoibon bit proyojon obo? 80,000-otte. Toile ijab gurinei ami pelong udi olode ibe, tumi bujiba ei jinissan. 80,000 bidotte hoibe otirikto proyojon. Oikik niyom iyan. Orthat 8 bidotte lagede 3 bit. Toile 1 bidotte lagibode 3 by 8 bit. Sutorang 80,000-otte lagibode gun obo, toile 3 loi 80,000 bo gun obo, 8 dinedi bhag obo. Iyan bhag sinno. Aja gorong tumi bujo. Toile iyot olode total 30,000 bit data. Toile 80,000 bit data pajibatte ba 30,000 prai oddegor pajagaji olode iye lage. Te siyan sunile bujo jai je olode dokkota homme. Toile mot data lagette prokrito data 80,000, iye iyot degor 80,000, tare padebatte 30,000 lage. Toile 1,10,000 bit data, mot data jatte. Tare olode ei je iyot bair gurilong 1,10,000, te dokkota ei je sutrobottun ami bujebong, prokrito data anore, ei 80,000 data anore 1,10,000 mot data dinedi ami bhag guri dilong, te 100 dinedi gun guri dilong. Jiyan pelong siyan olode 72.7, orthat prai 73% olode tar dokkota. Ei 80,000 datare padado jene je. Abar synchronous-or khetre je, synchronous-e hi gore te, proti ikko block block akare padai do 80, dhoro sobche hom 80 byte dhorilo. Te 80 byte-tore ami jodi bit-ot nejede oi, hodok obo? Ei je 80 byte-tore bit-ot nejele 8 ada 66, 640 bit. He, 640 bit. Ibe olode data padede ami ekbare ai, ikko block-ot. 640 bitore padebatte otirikto hodok iye lage amar, otirikto proyojon olode 4 byte ba 32 bit. Hikkin guri ejer sa, tar mane hi block size olode mui iyot ekkena guri degong, ekkena zoom guri. Synchronous-or khetre tumi hobor po, mone goro 80 byte. Ei se 80 byte-tore bit-ot nejele hodok oi oi, jehetu etare bit-ot hisab gurir, etareyo bit-ot hisab guribo. 640 bit jatte, bit. Te samnendi 2 byte, te 2 byte mane boro hater B dilung, 2 byte mane olode 16 bit choto hater. Ar picchendi 2 byte. Iyot total olode 2 byte boro hater B. Iyot olode 8 duguno, bit-ot nejele 8 duguno 16 bit. Tale iyot 16, iyot 16. 640 bit-otte lagette 32 bit. Tale 640 bit-otte otirikto data lagede olode 32 bit. Tale 1 bit-otte lagebode 32-o tole 640, oikik niyom onusare. Sutorang 80,000 data jehetu pader, 80,000 bit-otte 32 loi gun obo. Sikken gurinei, hisab nikas gurinei, Je umile dokke ei 32 loi 80,000 bo gun oye 640 tole tale. 4000 bit. Tole bana 4000 bit lagede. Ar ubot 80,000 padebatte 30,000 bit extra lage. Iyot lagede bana 4000 bit. Sutorang ijeb gurile mot data olode 84,000, 80,000 loge total 84,000 jaide. Tole oi je 80,000 84,000 dinedi bhag dile khub besi noi. Ami 100 dine gun gurinei 95% pei oi. Tar mane synchronous transmission-or dokkota onek besi. Te iyeni ugure srijonshil proshno ebo, ami siyeni olode next class-ot, next video-bot alochona guribo. Se video-bot tomar loi dega obo, bekkune gom thakko.